konsumáveis ba fase raan iha Hospital Nasionál Besik hotu ona, nune'e INFPM halo adjudikasaun direta ba kompañia lokál ida hodi sosa foun, maibé la tuir espesifikasaun. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesu husi fontes balun katak daudaun ne'e konsumáveis ba hemodiálise ka fase raan iha Hospital Nasionál Besik hotu ona, nune'e Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku halo adjudikasaun direta ba kompañia lokál ida hodi importa konsumáveis ne'e no entrega ona ba INFPM iha semana kotuk, maibé hafoin distribui ba Hospital Nasionál utilizadór sira rejeita, tanba kompañia ne'e sosa la tuir espesifikasaun ne'ebé iha. Diretór Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku Hospital Nasionál, Vidal de Jesus Lopes, rekoñese informasaun ne'e no esplika produtu konsumáveis ba hemodiálise ka fase raan ne'e importante tebes, nune'e sira rejeita atu uza konsumáveis ne'e tanba la tuir espesifikasaun. Loos duni, ida-ne'e akontese duni, mas item balu ne'ebé kompañia, informasaun sira ne'ebé ita-boot sira asesu la tuir espesifikasaun, no parte user rejeita, katak la uza. Tenke fornese tuir espesifikasaun ne'ebé mak iha, ne'ebé mak hato'o. Se la tuir espesifikasaun, Hospital Nasionál Guido Valadares hanesan user rejeita totál ida-ne'e, ne'e ka? Tenke hatama tuir spec ne'ebé mak fó ba atu nune'e kompativel ho mákina sira ne'ebé mak iha. Se, por ezemplu, kompañia ida mak hatama la tuir espesifikasaun, ita hato'o ba para fó fali tuir spec ne'ebé mak iha. Ita labele simu la tuir espesifikasaun. Ne'e kompañia nia responsabilidade. Tutela direta ba kompañia nia responsabilidade hodi fó solusaun. Sin, husi INFPM mak mai. Ami Hospital Nasionál Guido Valadares hanesan user, uza de'it. Mas prosesu tomak iha INFPM. Konsumáveis ne'e naran liquid acid. Cairan ida ne'ebé atu tama ba mákina ne'e hodi hemodiálise ne'e bele la'o. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesu mós, daudaun ne'e konsumáveis ba fase raan iha Hospital Nasionál besik hotu ona. Maibé Diretór Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku Hospital Nasionál, Vidal de Jesus Lopes hateten, daudaun ne'e estok konsumáveis ba hemodiálise sei sufisiente hela. Konsumáveis ba hemodiálise ne'e agora iha hela, sufisiente hela. Hemodiálise ne'e unidade ida ne'ebé mak sensitivu, ekipamentus ne'e sensitivu. Kuandu item ida de'it mós la iha mós funsionamentu para. Ne'ebé agora neste momento, mákina, 14 mákinas hemodiálise ne'e funsiona hela, tanba ne'e konsumáveis, reajente sira ne'ebé mak fornese hodi mákina bele la'o ne'e sufisiente hela, hodi nune'e agora mákina hemodiálise ne'e la'o hela, ne'e 24 horas la'o. Daudaun ne'e pasiente ne'ebé fase raan iha Hospital Nasionál iha Unidade Nefrolojia hamutuk 100 resin, husi númeru ne'e mane 50 resin, no feto 50 resin. Husi pasiente sira-ne'e maioria transfere husi munisípiu. Pasiente fase raan sira-ne'e maioria ho idade 40 ba leten, inklui mós joven ho idade 20 mai kraik. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.